Раштав уйӑхӗн 27-мӗшӗнче Раҫҫейре ҫӑлавҫӑ кунӗ. Унччен тата икӗ эрне пулин те синкерлӗ лару-тӑрупа кӗрешекенсем профессиллӗ уява паллӑ тума пуҫланӑ. Вӗсем «Донор кунӗ» акци пуҫарнӑ. Ҫынсене пулӑшасси вӗсен тӗп тивӗҫ. Хӑйсен ӗҫӗпе кӑна мар, юн парса та пулӑшу кӳресшӗн синкерлӗ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри управленийӗн ӗҫченӗсем. Юн париччен шур халатлисем тӗплӗн тӗрӗслеҫҫӗ, унӑн пусӑмне виҫеҫҫӗ, гемоглобин виҫине тишкереҫҫӗ. Эпӗ килнӗ ҫынсене пулӑшма, кам чрезвычайлӑ саманана лекнӗ ҫынсене, кама халех юн кирлӗ ҫынсене пулӑшас тесе ӗмӗтпе. 22-мӗш хут паратӑп юна, кашни ҫул юн пама тӑрӑшатӑп, шанатӑп, манӑн юн кама та пулин пурнӑҫне ҫӑлмашкӑн». Синкерлӗ лару-тӑрӑва пӗтерессипе тимлекенсем ҫулталӑкне икӗ хут юн параҫҫӗ: ака уйӑхӗнче пушар хуралӗн кунӗ умӗн тата раштавра, ҫӑлавҫӑ кунӗ умӗн. Ырӑ пуҫару 10 ҫул ытла, 2011-мӗш ҫултанпа пырать. Акцие кашнинчех сахалран та 50 ҫын хутшӑнать. Кӑҫал та ҫак хисепрен кая мар пулчӗ. Ку йышра хисеплӗ донорсем те, ҫак ҫул ҫине пӗрремӗш хут тӑракансем те пур. Шур халатлисем юн пани усӑллӑ та пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртаҫҫӗ. Юн ҫӗнелет, ҫынна та пулӑшан. Пурнӑҫне ҫак ӗҫе халалланӑ ҫынсем професси уявне урӑхла паллӑ тума та пултараймаҫҫӗ. Республика кӑларӑмӗ валли Алексей Зотиков, Дмитрий Ковалев, Николай Скворцов.